¿A cuál? ¿El estronchador? No te hagas el güey, ¿qué andas haciendo con eso tú? ¿Qué? ¿Qué estás haciendo aquí, Kevincito? ¿Eh? Mueble. ¿Cómo que un mueble, ¿Vas a güey? subir unos vlogs? Voy a subir un vlog. Ah, Ponlo arriba del otro, güey. Aquí no lo vamos a poner, güey, porque va a haber otro mono enseguida y para clavarlo así. ¿este es el de la Arriba del esquina o otro, qué? pendejo, ¿O qué? porque Ah, no, no es espacio aquí. esquinero. El cielo, el penúltimo. ¿Cómo la ves, tilapia, tú? O quitarse a pasar por las hojas que no pones. Por allá. ¿Y esto lo van a... aquí le van a dejar esto? Vamos a hacer aquí.